Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh aengx zeiz siang-lungh caux siang-ndau, loz-lungh loz-ndau, yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Yo^han duqv buatc wuov norm cing-nzengc nyei zingh, buatc ziangh Ye^lu^saa^lem Zingh yiem tin-dorngh. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun sienx Giduc nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorng nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei, yaac naaiv jiex mingh maaih maaih haaix dauh daaih, maaih maaih haaix dauh nzauh nyiemv mun fai kouv, weic zuqc Yesu bun nyungc-nyungc siang jiex nzengc. Tin-Hungh laauc yangh mbuo Yo^han douh bun mbuo zoux An^faa caux O^me^gaa, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Hnangv naaiv nor gorngv mbuo Giduc Mienh, haaix dauh nyei jangx nqaatv ninh oix bun yungh maengc wuom houc. Haaix dauh mienh duqv hingh ziouc duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ziangh maengc, duqv zoux Tin-Hungh nyei cing-nzengc baeqc fingx. Tin-Hungh liuc leiz ziangh bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv yiem. Hnangv siang-mbuangz zorng nzueic weic siang-laangh, Tin-Hungh yiem mbu'ndongx caux mbuo yiem, zoux mbuo nyei Ziouv. Ninh oix tengx mbuo sortv mbuo nyei m'zing nyei diemv-diemv wuom-mueic. Loz nyei yietc zungv jiex nzengc benx siang nyei. Tin-Hungh dongh goux yie mbuo dauh Ziouv. Ziouv nyei en maiv haih dingx laaih. Yie maiv ga'naanv qiemx zuqc haaix nyungc, weic zuqc Ziouv oix goux longx yie. Njoux Ziouv oix dorh yie mingh bueix jiex, yiem maiv mienh nyiemc haic nyei dorngx. Yie nyei lingh wuonh hnangv yiem ndo-hei, Ziouv benx ziangh laangh ziqc bun yie. Njoux Ziouv tengx yie nyei wuonh fingx daaih, haaix zanc yie maiv oix muangx waac, Ziouv ken yie yangh horpc Ziouv nyei jauv, gengh horpc taaih Ziouv nyei mengh hoc. Haaix zanc jiex daaih wuov norm morc, maiv gamh nziex Tin-Hungh caux yie, yaac biaav ndaangc orn yie nyei hnyouv. Ziouv, yie korv-lienh nziex jienv yie. Njoux Ziouv tengx meih nyanc hopv laaix hnaangx, yiem jienv win-wangv nyei nza'hmien. Ziouv longc youh hietv jienv yie m'nqorngv, Ziouv nyei en yaac buangh nzengc yie. Yietc liuz zoux longx hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz oix zieqv jienv yie mingh. Za'gengh yiem jienv Ziouv nyei singx dinc, caux Ziouv Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie haaix zanc maaih kuonx hnyouv ga'naanv caux zaux kouv, yie biaux taux wuov norm hlang jiex nyei la'bieiv-baeqc, maiv zuiz kouv haic, mv baac zoux Ziouv nyei sai-gorx. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-baeqc duqv njoux. Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie bingx jienv yiem meih. Lungh aanx yie zanc-zanc jangx zuqc yie nyei you nzauh. Maaih deix ziangh hoc Saadaan oix nduov yie baamz zuiz, yiem seix zaangc nyei sic oix hnangv wuom-laangc guaatv yie. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-baeqc duqv njoux. Bingx jienv yiem meih, bingx jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie bingx jienv yiem meih. Mborqv gauh jaax yie Ziouv biaux taux wuov norm la'bieiv-mbaeqc, yie buangh nyei kouv naanc beiv hnangv koiv nyei wuom-laangc. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv-mbaeqc duqv njoux. Dingh jienv yiem meih, dingh jienv yiem meih, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie dingh jienv yiem meih. O Ziouv, njoux yie yaac zueih nyei Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh eix. Ziouv aac, maaih maaih haaix dauh zien hnangv meih, kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyunc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun namx hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic dengv nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiu win-wangc, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaangc yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangh hingh jiex mienh zengx daaih nyei jaax. Meih bungx nqoi ndoqv yie nyei zuiz-mingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa! Yie mbuo cien hnamv nyei zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun maengc ziangh bun qiex tauv. Yie ganh se zuiz-mienh hnangv. Yie yaac mv puix meih Ziouv Tin-Hungh, mv baac Ziouv ganh guangc nyei zuiz. Ziouv aac, yie yaac ziqc zuiz meih Ziouv Tin-Hungh, ziqc zuiz yie mbuo hmuangv doic yaac jiu-baang doic fai yie mbuo doic dongh yie gorngv waac nyei mv horpc, mv baac Ziouv ganh guangc nyei zuiz lengc jeiv nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun maengc ziangh jienv. Yaac laengz zingh haic yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo jiu-baang doic yietc zungv duqv gapv jienv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv, ceng baaix meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Cuotv liuz meih Ziouv nor, yie mbuo gengh maiv lamh hnamv dorngc aqv. Yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zaangc nyei zienh se mv maaih zienh haih hnamv yie mbuo hnangv meih Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv aac, bun maengc ziangh yaac dongh zeix yie mbuo, zeix lungh ndiev maanc muotc nyei dauh Ziouv, bun yie mbuo haih hnamv yaac haih kaux duqv wuonv. Ziouv Tin-Hungh aac, yaac norm ziangh hoc yie mbuo tov Zaangc Diex korv-lienh taux yie mbuo lungh ndiev nyei mienh, weic zuqc za'gengh camv haic mv sienx meih Ziouv Tin-Hungh. weic zuqc ninh mbuo liemh mv hiuv meih Ziouv. Maaih deix yaac za'gengh hiuv nyei, ninh mbuo yaac mv oix sienx, ninh mbuo oix daanh Ziouv nyei mbuox fai oix ki Ziouv nyei mbuox. Ninh mbuo mv oix sienx, ninh mbuo yaac za'gengh maaih camv haic yiem naaiv lungh ndiev. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo haaix dauh ndau wuov Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx hnangv, Zaangc Diex. Yaac jangx taux yie mbuo deic-bung ih zanc za'gengh maaih ziex nyungc nyei waaic orqv jienv daaih, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo nyei jien fouv baeqc fingx yaac mv muangx waac, jien fouv yaac za'gengh mv maaih qaqv haih zoux daaih haih gunv yie mbuo nyei, yie mbuo baamh mienh nyei mv deix baeqc fingx, weic zuqc ei baeqc fingx nyei hnyouv weic zoux waaic zoux orqv nyei sic, Ziouv Tin-Hungh aac. Za'gengh maaih orqv haic nyei sic ziex nyungc nyei hoic taux naaiv mienh lunx mienh, Ziouv aac, weic zuqc mienh lunx mienh za'gengh ninh mbuo mv gunv duqv ninh mbuo maengc, maaih orqv nyei sic daaih bieqc yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo ei ninh mbuo eix zoux. Zoux daaih yaac maaih deix ninh mbuo nyanc dongh mv horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv yaac mingh nyanc, mv horpc zuqc zoux nyei sic ninh mbuo mingh zoux daaih hoic ninh mbuo maengc. Maaih deix gengh lunx gorx mv baac hoic ninh mbuo zuqc nzuonx seix maaih ziex nyungc zuiz gunv jienv yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv daaih yie mbuo. Ziouv ginv daaih nyei naamh nyouz bun ninh mbuo dongh horpc zuqc zoux nyei sic bun ninh mbuo zuqc zoux camv jienv mingh, dongh mv horpc zuqc zoux nyei sic yaac bun ninh mbuo za'gengh oix zuqc guangc, guangc jienv liuz mv dungx wuov mingh lorz deix zuiz fai daaih nyau ninh mbuo. Ziouv ganh korv-lienh taux ninh mbuo yaac tengx jienv hungh diex weic zuqc ninh mbuo zoux hungh diex gunv baeqc fingx, ninh mbuo yaac gengh mv maaih za'eix, yaac wuov zoux ei ninh mbuo nyei eix hnangv yaac za'gengh aqc nyei. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo baeqc fingx za'gengh camv haic mv baac weic zuqc ninh mbuo mv maaih qaqv, mv maaih wuov cong-mengh gaux daaih, mv baac Ziouv ganh nyei Singx Lingh bun ninh mbuo haih hiuv meih Ziouv yaac haih dorh Ziouv nyei waac daaih haih gunv baeqc fingx. Yiem Loz-Ging Sou maaih ziex dauh hungh ninh mbuo dorh ninh mbuo baeqc fingx hnangv gorngv buoqc zaangc meih Ziouv nyei hungh nor, ninh mbuo za'gengh haih zoux jienv camv jienv mingh. Ziouv yaac bun ninh mbuo maaih cong-mengh haih zoux jienv lauh jienv mingh. Hnangv gorngv ninh mbuo zoux ei ninh mbuo nyei hnyouv dorh ninh mbuo baeqc fingx mingh baamz zuiz, mingh ndau wuov zaangc zienh, buov zaangc zienh nyei mienv baaix mv deix zienh mv deix hungh nor, ninh mbuo yaac mv duqv ziangh lauh, ninh mbuo oix zuqc daic hnangv naaic. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ganh buatc nzengc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie jiu-baang doic duqv gapv zunv nyei naaiv, yie mbuo fu-sux meih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv ninh mbuo dauh dauh dongh ninh mbuo maaih nyei baengc, Ziouv ganh buatc nzengc dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei mouz dauh. Ziouv ganh korv-lienh taux ninh mbuo yaac guangc ninh mbuo zuiz yaac zorc ninh mbuo baengc fai orn ninh mbuo hnyouv weic zuqc maengc naaic za'gengh nangv nyei. Yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo longx henv nyei, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv aav dangh nyei haih cuotv haaix nyungc yie mbuo mv hiuv. Tov Zaangc Diex ganh tengx jienv deix jiu-baang mienh dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv aac. Yaac jangx taux maaih ziex dauh ninh mbuo mv haih duqv daaih buoqc zaangc meih Ziouv, weic zuqc ninh mbuo mv haih mingh mv haih daaih, ninh mbuo gengh zueiz jienv wuov don hnangv, za'gengh aqc nyei. Dongh mv deix Ziouv ganh yaac orn hnyouv ninh mbuo yaac benx ninh mbuo doic, orn hnyouv yaac goux jienv ninh mbuo, bun mbuo haih diev duqv norm-norm ziangh hoc, Zaangc Diex. Yaac jangx taux naaiv Miangh Guc Kuon mbuo yiem hmuangv doic dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei hnangv seix hnyouv sic, Ziouv aac, Ziouv ganh orn jienv hnyouv ninh mbuo hmuangv doic yaac nqaeqv jienv daaih Saadaan hmuangv orqv, duqv bun hnyouv daaih ging borqc yaac bun ninh mbuo hnangv nor haih liuc leiz ninh nyei dorn nyei wuov sin sei. Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv naaiv Miangh Guc Kuon, bun ninh mbuo yaac haih hnamv duqv tong hnangv nor haih ndau wuov haih liuc leiz oc. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv ganh goux yaac tengx jienv ninh, hiuv duqv gorngv ninh goux aqv, ninh yaac mv maaih qaqv haih mingh haih daaih, mv baac Ziouv ganh korv-lienh ninh yaac orn jienv hnyouv ninh yaac jangx taux naaiv Miangh Guc Kuon nyei mv deix fu'jueiv camv nyei, mv baac maaih deix yaac mv lorz meih Ziouv za'gengh aqc nyei, mv baac Ziouv ganh korv-lienh taux ninh mbuo hmuangv doic yaac bun ninh mbuo maaih norm hnoi haih hnyouv haih jorm yaac haih fingv nzuonx daaih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yaac jangx taux mv norm hlaax naaiv yaac dongh sienx Ziouv nyei mienh, dongh ninh dorh jiu-baang nyei mienh, ninh benx dorh douc doz nyei mienh, mv deix dorh jiu-baang nyei mienh benx pastor fai dorh nyei mv deix yaac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv dongh mv deix zunh doz mienh. Ziouv aac, hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong za'gengh zeiz hungh hec. Ziouv aac, za'gengh kouv nyei, maaih ziex nyungc za'gengh yiem ninh mbuo maengc. Maaih deix ndau wuov mienh yaac ging borqc, weic zuqc maaih deix mienh mv oix gan zien leiz, mienh yaac haih ging borqc. Maaih deix yaac maaih mienv daaih ging borqc la'haaix ninh mbuo nyei maengc. Maaih mienh ziex nyungc nyei dorh hoic taux naaiv dorh jiu-baang nyei mienh, dorh wuov dorh zunh doz mienh mv deix yaac Ziouv ganh nyei Singx Lingh tengx jienv naaiv zunh doz mienh haih maaih qaqv nyei haih zoux Ziouv nyei gong, za'gengh ziepc zuoqv nyei yiem Ziouv nza'hmien dorh wuov Ging-Sou nyei waac haih daaih njaaux jiu-baang mienh fai njaaux lungh ndiev nyei mienh. Ziouv ganh zoux gong yiem zunh doz mienh nyei hnyouv, mv gunv yie mbuo Janx fai mienh, Ziouv ganh korv-lienh taux dongh mv deix zunh doz mienh oc. Ziouv Tin-Hungh aac, za'gengh aqc nyei kouv nyei, mv baac Ziouv ganh bun ninh mbuo maaih qaqv hnangv yaac jangx taux haengh douh nyei mienh, zoux Ziouv nyei gong nyei mienh bieqc cuotv za'gengh kouv nyei, weic zuqc ninh mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, oix hiuv bun mienh hiuv meih Ziouv nyei kuv fienx, mv baac za'gengh buatc ninh mbuo mingh duqv kouv haic. Ziouv aac, maaih ziex norm deic-bung buatc ninh mbuo mingh nyei jauv za'gengh mbiaangc gorx yaac dongz gorx, yaac gengh buatc kouv gorx, duih jienv mbiungc, mv baac buatc ninh mbuo mingh haih maaih qaqv nyei. Ziouv aac, Ziouv ganh tengx jienv haengh douh nyei mienh bieqc cuotv, yaac Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie mbuo hnoi dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, dongh ih hnoi yie mbuo yaac yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv nyei, yie mbuo yaac oix nzieqc nzingx nyei daaih muangx Ziouv nyei waac, yaac tengx jienv naaiv dorh Ging-Sou nyei mienh dorn cing yaac bun ninh haih dorh Ziouv nyei waac haih daaih njaaux. Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh maengc, yaac za'gengh haih nduov dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux taux deix yie mbuo muangx nyei mienh, haih daaih daaih nongc yiem yie mbuo maengc, bun yie mbuo haih mbuoqc meih Ziouv, haih ziepc zuoqv nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien. Yie mbuo hneiv dorh ziec Ziouv Tin-Hungh, yie hnoi nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Orn-lorqc baengh orn yiem nzauh nyei lungh ndiev. Orn-lorqc baengh orn yiem nzauh nyei lungh ndiev. Singx Nzung Sou 42 zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mbuo mangc jienv mbuo Ging-Sou duqv nyei. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo nyei m'zing laaix deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh duqv mi'aqv. Hnangv nor liuz nor yie doqc mbuo mangc jienv nor mbuo mv zuqc koi duqv nyei. Da'yietv jiex wuov norm kang oc, mbuo doqc Singx Nzung Sou 42 zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc. Fiev Singx Nzung Sou mienh hnangv nor gorngv, Yie weic haaix diuc ndongc naaiv nzauh? Yie nyei hnyouv weic haaix diuc paanh paanh puoqv puoqv nyei? Oix zuqc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc yie aengx duqv ceng ninh, dongh njoux yie yaac zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie ziouc yiem Njo^nden Deic caux Hi^mon Mbong caux Mi^saa Mbong jangx zuqc meih. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv fai gorngv maiv dungx weic haaix nyungc nzauh. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc ninh gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix siouc caamx baav, kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc, corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic meih zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Yo^han Sou 14 zaang 27 yiemc gorngv, Yesu gorngv nyei waac, Yie liouh baengh orn bun meih mbuo. Gorngv se yie ganh nyei baengh orn yie ceix bun meih mbuo. Yie bun nyei baengh orn oc, yie bun nyei maiv hnangv baamh mienh bun nyei. Maiv dungx nzauh faanh, yaac maiv dungx gamh nziex. Gorngv taux nzauh nyei jauv oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo haih maaih orn-lorqc baengh orn yiem nzauh nyei lungh ndiev. Zoqc deix camv deix oc, mbuo mouz laanh maaih deix nyei. Aav dangh mbuo mangc taux sienx Yesu mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh yaac haih maaih nzauh nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo bungx hnyouv meih laengz nyei waac. Tengx yie mbuo ei jienv meih hatc nyei waac. Tengx yie mbuo a'hneiv zipv meih nyei zien leiz. Tengx yie mbuo muangx meih donv nyei waac. Tengx yie mbuo maaih orn-lorqc yiem maiv maaih orn-lorqc nyei deic-bung. Tengx yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn yiem nzauh nyei lungh ndiev. Tov meih bun yie mbuo Zaangc Diex haih maaih hnyouv, haih maaih orn-lorqc nyei yiem Ziouv. Tov meih bun meih nyei bou haih douc zaqc meih nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pien meih nyei waac, bun haiz nyei mienh haih zipv dongh Ziouv oix ninh mbuo hiuv nyei, oix ninh mbuo hnamv nyei, oix ninh mbuo ei nyei, mv zeiz dongh ninh mbuo oix muangx nyei, Zaangc Diex, mv baac dongh ninh mbuo horpc zuqc hiuv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh dorh yie mbuo nyei m'normh haiz nyei zien leiz, Zaangc Diex, dorh yie mbuo nyei m'normh mv daan gorngv duqv haiz, mv baac tov Singx Lingh dorh yie mbuo haiz nyei yiem m'normh bieqc taux yie mbuo nyei hnyouv daaih, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo sienx Ziouv mienh haih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Laengz zingh meih liouh baengh orn bun yie mbuo, liouh orn-lorqc dongh baamh mienh zungv hnamv zaqc nyei baengh orn bun yie mbuo, Zaangc Diex. Weic yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, weic yie mbuo sienx kaux Yesu, yie mbuo maaih baengh orn maaih orn-lorqc. Sienx Ziouv nyei mienh Yie mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Yesu, yiem maaih ziex nyungc nzauh nyei lungh ndiev, Zaangc Diex. Yie mbuo mangc gormx lungh ndiev gengh maaih ziex nyungc, mienh buangh zuqc ziex nyungc. Weic naaiv yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox yaac weic taux Yesu Giduc nyei mbuox, mv daan hnangv, dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo za'gengh haih maaih orn-lorqc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnamv daaih mbuo za'gengh haih maaih orn-lorqc yiem maaih nzauh nyei lungh ndiev nyei fai? Mbuo za'gengh haih maaih orn-lorqc yiem naaiv maaih ziex nyungc nzauh lungh ndiev nyei fai? Maaih kauv hoqc nyei mienh gorngv taux nzauh nyei jauv orqc, ninh mbuo zaah gorngv taux nzauh nyei jauv, ninh mbuo gorngv pou-tong mienh guangc ziangh hoc, guangc maengc camv gorx nzauh taux ninh mbuo buangh nyei sic. Mbuo hnoi-hnoi buangh nyei sic, se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, bun mbuo haih nzauh nyei. Mv gunv faix-fiuv sic hnangv zaux nqo mun nor, mun i ziex hnoi longx i ziex hnoi, mun i ziex hnoi longx i ziex hnoi, zoux douc nor bun mbuo ndortv hnyouv daaih. Se gorngv mbuo mv mangc dingc Yesu, haih bun mbuo haih nzauh. Sienx Yesu mienh orqc, mbuo haih maaih orn-lorqc baengh orn yiem nzauh nyei lungh ndiev weic mbuo bungx hnyouv Yesu, weic mbuo sienx ninh nyei waac, weic mbuo zanc-zanc caux ninh jiu tong daux gaux jouh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, hmuangx yie doqc taux Tin-Hungh nyei waac gorngv taux gorngv Tin-Hungh ninh gengh longx haic, ninh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc zienh hnamv mienh cuotv liuz zienh wuov dauh Tin-Hungh hnamv mienh. Se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ninh hiuv duqv nyei. Mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx nyei, Ziouv hiuv duqv yie buangh zuqc nyei sic. Weic mbuo bungx hnyouv Yesu orqc, weic mbuo sienx ninh nyei waac, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc orqc, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem mbuo buangh zuqc nyei sic. Yie oix naaic gaax yiem naaiv nyei mienh orqc, lengc jeiv mbuo yiem naaiv nyei mienh, meih mbuo ni, ih hnoi nzauh taux haaix nyungc? Maaih haaix nyungc bun mbuo nzauh, bun mbuo nyei hnyouv haiz faanh fei lunc, bun mbuo nyei hnyouv mv zunv? Zoqc deix camv deix mouz laanh mienh orqc, maaih nyungc zoux bun ninh mbuo nzauh nyei. Zoqc deix camv deix mouz laanh mienh maaih ziangh hoc nzauh weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, yaac weic ninh mbuo mv bungx hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Yiem ninh mbuo sic mbu'ndongx naaic ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh daaih, ninh mbuo cingx daaih maaih nzauh yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, tov Tin-Hungh bun mbuo, mv daan gorngv bun ninh nyei baengh orn caux orn-lorqc yiem naaiv nzauh nyei lungh ndiev. Ih jaax hnoi mbuo nyei maengc za'gengh maaih camv nyungc haih bun mbuo nzauh. Yie mv zuqc gorngv taux, mv baac dangh mbuo mangc muonc deix orqc, mbuo yiem nzauh nyei lungh ndiev da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo mv zuqc cai orqc. Haaix dauh zuqc cai gorngv mbuo yiem nyei lungh ndiev naaic maaih nzauh nyei? Mbuo mangc lungh ndiev, mbuo mangc jaa-sic gormx lungh ndiev, mv gunv yiem Jien-Jieqv deic-bung, yiem zinh ndaangc mbuo loz deic-bung, yiem haaix norm Europe deic-bung, haaix ndunh ndau baac maaih mienh maaih nzauh. Mbuo mv zuqc cai gorngv taux gorngv lungh ndiev naaic maaih ziex nyungc nzauh, maaih mienh nzauh camv. Mouz laanh mienh buangh jiex, mbuo buangh jiex mienh, buatc jiex mienh, hiuv duqv mienh, haiz mienh gorngv jiex orqc, maaih nzauh nyei jauv. Maaih mienh maaih nzauh, sienx Yesu mienh maaih deix ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv dingc, ninh mbuo nzauh jienv gorngv ninh mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ninh mbuo gox daaih ninh mbuo hnangv nor nzauh. Maaih mienh orqc, nzauh taux zinh nyaanh nyei jauv fai jomc nyei jauv. Maaih mienh hnangv nor nzauh. Maaih mienh nzauh taux ga'naaiv jaaix faaux, zinh nyaanh zanc daaih nzauh jienv maaiz mv duqv ga'naaiv nyanc. Maaih deix mienh ninh mbuo nzauh qiemx zaeqv nyei jauv. O, yie qiemx zaeqv camv gorngv haaix dauh jauv duqv sung, nzauh taux deix jauv. Maaih deix mienh nzauh gorngv gox daaih maiv maaih mienh goux mbuo mv bei, mbuo nzauh taux mbuo daic nyei jauv, haaix norm mienh liuc leiz, haaix dauh liuc leiz mbuo fai? Maaih mienh nzauh taux naaic. Maaih mienh nzauh taux sin maaih baengc, sin butv baengc. Maaih deix nzauh taux wuon-baengc nyei jauv fai butv zorc mv longx nyei baengc, haiz ndau nziuv, haiz ndau nziuv deix, ganh nyei hnyouv nzauh taux gorngv naaic maaih domh wuon-baengc daaih zorc mv longx nyei baengc mv bei. Maaih deix mienh ninh mbuo nzauh taux ninh mbuo hmuangv doic, maaih deix nzauh taux ninh mbuo auv, nzauh taux ninh mbuo nqox, nzauh taux ninh mbuo fu'jueiv, nzauh taux ninh mbuo fun, ninh mbuo faqv nyei lingh wuonh nyei jauv. Zoqc deix camv deix maaih deix mienh hnangv nor. Mv daan hnangv, maaih deix mienh nzauh orqc, janx-waaic janx-zaqc. Mbuo taux mbuo nyei laangz, mbuo jiu-baang orqc, mbuo zungv maaih deix janx-zaqc bieqc mienh nyei biauv. Zoux mbuo nzauh taux naaic nyei, maaih zuqc janx-waaic mienh haaix ndau baac mbuo nyei cie hnangv nor. Nyei janx-doic nyei cie yiem baengc ziqc jauv orqc, janx gaatv nyei cie douh ndongh mingh. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih deix nzauh taux mv daan gorngv nzauh hungh jaa jien fouv waaic. Maaih deix nzauh mbuo buatc mbuo deic-bung mborqv jaax, buatc deic-bung yienc. Maaih deix nzauh gong, tiuv gong, ndortv gong, dingh gong, yienc gong, mv maaih gong. Maaih deix nzauh taux lungh ndiev cuotv daaih nyei sic, jaa mangc buatc jaa nzauh. Maaih deix nzauh taux ga'naaiv nyanc nyei jauv orqc. Maaih deix zungv nzauh taux ganh mv nzueic. Mbuo hnangv naaiv zorc mbuo ganh nzueic nor, mbuo mangc mbuo jaa-sic mbuo hiuv duqv oc, jieqv nyei mienh zorc gorx mbopv baeqc nyei, junc nyei mienh zorc gorx korng-jaic nyei. Jiex daaih norm buoqc zaangc oc, maaih dauh janx oc, mbuo buatc hmien nyei aax mv hnangv nor, mv baac ninh mbuo haih zorc daaih gengh ganh nyungc gorx mv fungc aqv. Nzaqv deix zeix zorc zeix. Maaih deix mienh nzauh jienv ninh mbuo mv nzueic. Maaih deix nzauh jienv mienh mv oix ninh mbuo, nzauh jienv mienh mv a'hneiv ninh mbuo. Maaih deix nzauh mv gaengh cuotv nyei sic, nzauh taux njang hnoi sic, hnangv hnoi sic, 10 hnyangx, 3 hnyangx, zungv mv gaengh cuotv ninh mbuo nzauh taux naaiv deix sic. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yie saauv mv hingh mienh nzauh nyei, mienh guaax hnyouv nyei, mienh gamh nziex nyei, taux nyei jauv naaic mbuo saauv mv hingh maaih ziex nyungc nyei. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo oix zuqc bungx hnyouv Yesu, bungx hnyouv Ging-Sou, bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Mbuo gengh haih maaih orn-lorqc, maaih baengh orn weic Yesu, yiem maaih ziex nyungc nzauh nyei lungh ndiev. Mbuo sienx Yesu mienh haih hnangv nor oc. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, fai gorngv heuc maiv dungx weic haaix nyungc nzauh. Naaiv benx hatc nyei waac heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc nzauh. Mv baac se gorngv meih buangh zuqc nzauh nyei sic, meih zuqc hnangv nor zoux. Buangh zuqc nzauh nyei sic oix zuqc nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Meih buangh zuqc nzauh nyei sic nor, da'yietv jiex nyungc meih daux gaux jouh Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, meih laengz zingh Tin-Hungh. Ei mbuo qiemx longc nyei, mbuo tov ninh tengx. Mbuo buatc lorqc, se gorngv meih laengz zingh Tin-Hungh meih buangh zuqc nyei sic nor, ganh nyungc nyei. Nyei zaux nqo mun daaih yie haiz aav, cuotv dien korv-lienh yie ganh oc. Mun i ziex hnoi longx, mun i ziex hnoi longx. Mun daaih mv haih yangh jauv, zueiz jienv zuqc auv mbenc. Haiz gengh mv benx hnamv gorx, mingh haaix dauh mv haih mingh. Horpc zuqc da'dengv henv nyei ziangh hoc haaix dauh haih yangh jauv mingh, haaix dauh mingh nyei mv haih yangh jauv mingh naaic. Mv baac se gorngv yie mv mangc tong Ging-Sou nyei waac nor, haih korv-lienh mbuo ganh, haih ndortv hnyouv, haih namx hnyouv, haih nzauh nyei. Mv baac liuz yie hnamv taux dorh mienh mv maaih zaux nyei mienh. Ninh nor yie haiz duqv orn hnyouv weic zuqc mienh maaih deix naaic gengh mv maaih zaux, fai maaih deix mienh maaih baengc daaih zaux mv haih yangh jauv, mv haih yietc liuz mv haih longx mi'aqv. Mv nyei naaic haih longx nyei, zaih dangh nziouv zanc haih longx nyei, mv baac maaih deix mienh nyei zaux naaic gengh mv haih longx aqv. Hnangv nor mbuo gengh haih duqv orn hnyouv nyei. Mbuo weic haaix nyungc guaax hnyouv hnangv nor naaic? Mbuo oix zuqc daux gaux, oix zuqc jouh Tin-Hungh, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor oc, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc ih hnoi guaax mbuo nyei hnyouv, maaih haaix nyungc bun mbuo nzauh, maaih haaix nyungc kuonx mbuo nyei hnyouv. Mv baac mbuo yiem naaiv nzauh nyei lungh ndiev naaic gengh maaih ziex nyungc. Nzauh caux kuonx hnyouv naaic hoic mienh camv, yaac zoux gorn bun camv nyei mienh zuqc diev ziex nyungc. Nzauh nyei baengc naaic aqc duqv zorc haic. Janx bun ndie meih nyanc deix mv baac nyanc jaiv deix hnangv, nyanc bun meih hngongx mingh mv hiuv duqv nzauh hnangv, zien-zien meih nzauh daaih yiem wuov nyei. Sienx Yesu mienh oc, mbuo mv piatv nzauh naaic. O, sienx liuz Yesu nor daaih mv zuqc nzauh aqv oc. Nzauh jauv naaic mv piatv. Aav dangh yie bun mbuo mangc Ging-Sou buangv nzengc gan longx Tin-Hungh mienh nzauh. Cong-Mengh Waac 12 zaang 25 yiemc, mbuo buatc mienh nzauh nyei mienh mbuo hnangv naaiv zoux. Ninh hnangv naaiv gorngv, mienh hnyouv nzauh faanh haiz hnangv ga'naaiv ngatv jienv hniev nyei. Mv baac yietc joux nyei waac, yietc joux longx nyei waac bun ninh haiz hnyouv longx nzengc. Maaih mienh nzauh daaih ndortv hnyouv, maaih mienh nzauh daaih qiex jiez, maaih mienh nzauh daaih oc ninh mbuo namx hnyouv, maaih mienh nzauh daaih ninh mbuo maiv dorngx kaux, maaih mienh nzauh daaih oc ninh mbuo haiz mau, ninh mbuo sin zaangc butv baengc mau, ninh mbuo hnyouv mau. Maaih ziex nyungc biuv mienh nzauh jauv naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo buatc mienh nzauh naaic hnangv maaih ga'naaiv hniev nyei ngatv jienv ninh mbuo nor, Cong-Mengh Sou 12 zaang 25 yiemc hnangv nor. Maaih nzauh nyei mienh naaic hnangv ga'naaiv hniev gorx ngatv jienv ninh mbuo, ninh mbuo nyiex jienv haiz kouv gorx, mv gunv ninh mbuo mingh haaix ndau haiz nyiex jienv. Mv baac se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo oc gorngv yietc joux waac longx nyei, ninh mbuo haiz hnyouv longx nzengc. Mbuo buatc nzauh nyei mienh aah, mbuo mv duqv gorngv aengx gorngv daaih aengx hoic deix ninh mbuo, fai aengx laaic hnyouv bun ninh mbuo oc, bun ninh mbuo gauh nzauh. Hnangv Yopv nor, dangh mbuo mangc oc, ninh maaih nzauh nyei sic. Ninh nyei fu'jueiv daic nzengc, ndortv nzengc nyungc ninh maaih nyei, sin butv baengc. Ninh nyei doic mv daan gorngv orn ninh, ninh nyei doic corc aengx gorngv hoic ninh. Mbuo buatc taux oc, yietc joux longx nyei waac bun mienh haiz hnyouv longx nzengc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic maaih camv nyungc, camv nyungc nyei, camv norm dorngx, camv nyungc zeiv gorngv taux nzauh nyei mienh, nzauh nyei jauv, nzauh nyei sic. Ging-Sou naaic camv gorngv maaih nyei. Mv deix mienh oc, deix baav gan longx Tin-Hungh nyei, mv baac maaih nzauh nyei jauv yiem maengc. Mv dungx laaic duqv gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nor daaih mbuo mv zuqc nzauh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorngv gan longx Tin-Hungh mienh ninh mbuo maaih nzauh nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Mv baac nzauh, mv baac ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx weic zuqc maaih Yesu. Weic ninh mbuo benx baamh mienh, ninh mbuo maaih nzauh. Ninh mbuo benx baamh mienh, ninh mbuo yaac maaih nzauh. Mbuo oc, benx baamh mienh mbuo yaac maaih nzauh. Zinh ndaangc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh mienh ninh mbuo yaac maaih nzauh. Mbuo yaac maaih nzauh fih hnangv nyei, weic mbuo haih buangh ziex nyungc sic yiem mbuo nyei maengc. Yie oix bun mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih nzauh nyei mienh camv laanh nyei oc. Da'yietv jiex laanh mienh ninh nyei mbuox heuc Maadaa. Mbuo jangx duqv dauh sieqv dorn nyei oc. Maadaa naaic ninh caux ninh nyei nziex heuc Maa^li^yaa, ninh nyei nauz naaic heuc Laa^saa^latv, nor naaiv dongh ninh daic liuz Yesu bun ninh nangh daaih wuov dauh aqv. Mbuo jangx duqv nyei saah? Yiem Lugaa Sou da'10 zaang naaic mbuo buatc taux, liuz wuov zanc hnoi naaic ninh naaic, ninh mbuo naaic zoux Yesu nyei doic. Liuz ninh mbuo zipv Yesu caux Yesu sai-gorx caux jienv zungv mienh daaih, ninh mbuo biauv nyanc hnaangx. Liuz wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux zipv sai-gorx mbuo, Yesu mingh taux ninh nyei biauv liuz, Maadaa ninh naaic mbenc lai hnaangx nyei mienh, ninh mbenc Yesu. Mv baac ninh nyei nziex naaic, ninh muangx Yesu nyei waac, ninh nziex kaeqv mienh daaih taux, mv tengx jienv ninh longc mengh dauh, zueiz jienv Yesu nyei nza'hmien muangx Yesu gorngv doz hnangv. Ninh aeqv, tiux bieqc tiux cuotv, zoux haaix nyungc zoux mv hingh, mbenc lai hnaangx weic zuqc jienv jiex wuov dauh kaeqv mienh daaih taux ninh nyei biauv daaih. Mv daan hnangv, maaih Yesu sai-gorx mbuo, maaih laangz zong mienh, kaeqv mienh jienv jiex taux ninh mbuo biauv daaih. Ninh zoux mv hingh oc, ninh gengh maaih ziex nyungc nzauh gorngv mv fungc aqv. Mv baac buatc ninh nziex zueiz jienv wuov dauh yietc nyungc mv tengx ninh zoux. Maadaa mbenc kaeqv zoux bun ninh zoux mv hingh daaih bun ninh nzauh. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo zoux longx nyei sic nyei oc, mv baac ninh mbuo zoux mv hingh daaih bun ninh mbuo nzauh nyei. Liuz wuov zanc hnoi Maadaa ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo buatc yiem Lugaa Sou da'10 zaang 42 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Lugaa Sou da'10 zaang 40 yiemc taux 42 yiemc ninh gorngv, Maadaa mbenc kaeqv gong camv la'nyauv haic. Maaih camv nyei mbuo zoux longx nyei sic nyei oc, maaih camv daaih gong camv la'nyauv daaih, ninh ziouc daaih gorngv, Ziouv aah! Jienv jiex wuov dauh kaeqv mienh, Yesu oc, ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv, Ziouv aah! Mbuo muangx ninh gorngv nyei waac, Ziouv aah! Meih hnamv duqv jiex nyei fai? Ninh gorngv mbuox Yesu oc, Meih hnamv duqv jiex nyei fai? Meih hnamv duqv jiex eix nyei fai? Yie nyei nziex guangc bun yie ganh zoux gong hnangv. Tov mbuox ninh daaih tengx yie, tengx deix yie maah! Yie nyei nziex, meih daaih taux yie mbuo biauv daaih nziaauc, yie nyei nziex zueiz jienv meih muangx meih gorngv doz hnangv, heuc ninh daaih tengx yie zoux gong. Yie zoux mv hingh kouv gorngv fungc, yie maaih ziex nyungc nzauh, zoux mv hingh hnaangx bun mienh nyanc. Ziouv dau, Yesu dau ninh gorngv, Maadaa aah, Maadaa. Naaiv jienv gorngv ninh mbuox i nzunc, Maadaa, Maadaa, meih maaih camv nyungc hoic meih nyei hnyouv nzauh hnyouv huaang niaa. Mbuo buatc oc, Yesu gorngv, Meih maaih camv nyungc hoic meih nyei hnyouv nzauh hnyouv huaang. Maaih deix mienh oc, laaix nyanc, laaix zipv kaeqv, laaix mbenc mienh, laaix mengh dauh, zoux ninh mbuo hnyouv huaang hnyouv nzauh niaa. Mv baac horpc zuqc zoux nyei maaih nduqc nyungc hnangv. Gauh longx wuov nyungc Maa^li^yaa ginv liuz aqv. Maaih nduqc nyungc horpc zuqc zoux orqc. Meih nyei nziex ginv zoux mi'aqv, yaac maiv maaih haaix dauh haih zorqv ninh nyei cuotv. Ninh gorngv, Yie mv haih mbuox ninh mingh tengx meih zoux gong, weic zuqc ninh zoux yaac jienv jiex muangx doz, muangx Yesu. Mbuo duqv jiex nyei orqc, kaeqv mienh taux mbuo nyei biauv daaih, i hmuangv nzaeng jaax. Yie mv hiuv duqv mbuo maaih jiex mv maaih, mv baac yie haiz jiex nyei orqc. Maaih deix mienh buatc ninh mbuo zoux gong zoux lai hnaangx buatc japc bieqc japc cuotv nyei, mv gorngv waac mi'aqv, hiuv duqv naaic maaih nyungc mv horpc, bun ninh mbuo maaih, janx nyei waac yaac maaih friction orqc. Ninh mbuo maaih nyungc mv horpc aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux sic jiex doic, jiex doic nyei jauv, mv buatc ninh mbuo maaih hnamv aqv, buatc ninh mbuo zoux sic buatc mienh mienv japc japc nyei, mv baac ninh mbuo zuqc mbenc kaeqv. Ninh mbuo piatv jienv jiex mv caux ninh mbuo kaeqv nziaauc. Naaiv Maa^li^yaa ninh caux ninh nyei Yesu nziaauc. Mbuo buatc mbuo nzunc nzunc buatc Maa^li^yaa nyei mbuox nor, ninh zueiz jienv Yesu nyei zaux hlen. Maadaa orqc, ninh gengh maaih ziex nyungc nyei, camv nyungc hoic nyei hnyouv, nzauh huaang orqc. Yiem Maadaa nyei maengc mbuo hoqc duqv gorngv orqc, oix zuqc ziangh doix-dangc nyei maengc, doix-dangc yiem fu-sux, doix-dangc yiem buoqc zaangc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv yie gorngv lorqc, maaih kaeqv mienh taux mbuo biauv naaic, maaih mienh camv gorngv mbenc gorx hnaangx, mv maaih ziouc caux mbuo nziaauc. Maaih ziouc mbuo laaix kaeqv mienh taux mbuo biauv, mbuo zungv maaih sic mingh. Mbuo piatv dorh jienv jiex nyei horpc zuqc maaih kaeqv mienh taux daaih, mbuo gengh maaih orn-lorqc gorx caux mbuo kaeqv nyei mienh. Weic naaiv ih jaax hnoi oc, hungh hec gorx kaeqv mienh taux taux mbuo biauv nor, deix baav mv zuqc mbenc hnaangx, mingh pou nyanc hnaangx zungv duqv mi'aqv oc. Da'yietv jiex wuov dauh mbuo buatc oc, maaih nzauh nyei, mbuo buatc mengh nyei. Da'nyeic wuov dauh oc, Yopv. Yopv nyei maengc gengh buangh zuqc ziex nyungc nzauh nyei jauv. Mbuo doqc Yopv wuov buonv Ging-Sou mbuo buatc oc, mbuo doqc Yopv wuov buonv sou mbuo buatc taux mienv hoic ninh jiez gorn, mienv seix ninh. Ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei ga'naaiv jiez gorn. Mienv aengx gorngv ninh, naaiv meih zoux ziex nyungc daaih meih bun ninh hnangv nor, mv daaih gorngv ndortv nzengc nyungc-nyungc. Mienv hoic ninh oc, ninh ndortv nzengc ninh fu'jueiv, ndortv nzengc ninh ganh nyei sin. Mienv aengx hoic ninh ganh nyei ziangh sin butv baengc kouv daaih oc. Ninh nyei auv mv nzunc setv mueiz mv maaih dauh. Fu'jueiv daic nzengc aqv, ga'naaiv ndortv nzengc mi'aqv, muoz-doic biaux nzengc mi'aqv, zengc daaih dauh auv hnangv. Jangx jienv oc, meih maaih kouv naanc daaih oc, ninh maaih ziex nyungc hniev daaih nyiex jienv ngatv jienv ninh. Gorngv nduqc joux longx nyei waac zungv haiz hnyouv longx nzengc. Mv baac ninh auv mv zeiz haaix nor, ninh auv gorngv, Aav, meih naaic gengh se ndongc naaic hngongx, ndongc naaic kouv mv baac houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Ninh gorngv mbuox ninh auv, Meih naaic ga'naaiv hngongx, mv hiuv duqv haaix nyungc mienh. Yie la'gaengv cuotv seix daaih la'gaengv nzuonx seix. Ninh gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc Yopv buangh nyei mv deix zungv zeqc naanc. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, liuz nzunc hnoi ninh doic mbuo haiz gorngv ninh buangh zuqc zeqc naanc kouv haaix nor, ninh nyei buo dauh doic taux daaih. Ninh doic yaac gorngv ninh lorqc, Meih butv mv deix baengc, meih maaih mv deix sic daaih, meih zoux haaix nyungc zuiz dorngc Tin-Hungh saah? Meih mv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh daaih, meih mv maaih mv deix sic saah? Ninh gorngv ninh gengh mv zoux haaix nyungc lorqc, yie gengh mv zoux haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv mienv hoic ninh oc. Liuz ninh cingx gorngv naaiv gorngv naaiv oc. Yopv mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc Tin-Hungh bun mienv hoic ninh buangh kouv naanc. Ninh gorngv ninh oix buangh Tin-Hungh, ninh oix buangh Tin-Hungh. Nqa'haav Tin-Hungh oc, caux ninh gorngv waac. Tin-Hungh naaic gaax ninh, Yie zeix lungh zeix ndau ziangh hoc meih yiem haaix? Yie zeix mv deix saeng-kuv ziangh hoc meih yiem haaix? Ninh gorngv, O, yie daaih orqv nyei mienh zorqv nie daaih, waan nie daaih nqopv jienv ninh ganh duqv mi'aqv. Mbuo buatc oc, Yopv zuqc diev oc, zuqc mienv hoic ninh, zoux ziex nyungc hoic ninh nyei maengc, zoux bun ninh zuqc nzauh ziex nyungc. Mbuo buatc taux zien nor, Yopv naaic ninh zaangc Tin-Hungh weic ninh hnamv Tin-Hungh oc. Zien naaic hnangv nor, zien sic naaic Yopv zaangc Tin-Hungh weic ninh hnamv Tin-Hungh. Ninh zieqv duqv Tin-Hungh zeix ninh daaih, ninh hnamv Tin-Hungh. Mv baac mienv gorngv oc, O, dauh mienh naaic ninh zaangc meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh, zorqv nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei, zorqv nzengc ninh fu'jueiv, zorqv nzengc ninh sin zaangc wangc siangx nyei, zengc ninh nyei maengc. Tin-Hungh gorngv heuc duqv zorqv ninh nyei maengc. Mv baac ninh gan longx nyei. Yopv zoux nyei sic njaaux taux mbuo gorngv nzunc baav mbuo buangh ziex nyungc nzauh. Mv baac se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nor, mbuo bun mienv haih sekv mingh. Mienv sekv mingh oc, mienv gorngv zeiz nyei, ninh gengh zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh hnamv Tin-Hungh, mv zeiz weic diuh nyungc. Da'faam dauh, Ndaawitv Hungh oc. Ndaawitv Hungh naaic ninh buangh ziex nyungc zoux bun ninh nzauh yiem ninh maengc, zuqc ziex nyungc hoic ninh maengc. Mv dauh Ndaawitv Hungh oc, mbuo hiuv duqv ninh se maaih hnyouv hnamv Ziouv. Ging-Sou gorngv ninh zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, ninh yaac yiem maanc sic ei Ziouv nyei za'eix zoux. Ninh lunx nyei ziangh hoc ninh hnangv nor, Gong-Zoh Sou 13 zaang 22 yiemc. Lunx nyei ziangh hoc ninh gan longx Ziouv, maaih ziangh hoc ninh zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, wuov nzunc hnoi hnangv nor, mbuo buatc taux mbuo doqc Singx Nzung Sou. Singx Nzung buonv sou naaic maaih 150 zaang oc. Maaih 150 zaang Singx Nzung Sou. Ndaawitv Hungh naaic ninh zoqc yietc buonc. Ndaawitv Hungh ganh zoqc yietc buonc, ninh zoqc 75 zaang fai 75 diuh nzung yiem naaiv Singx Nzung Sou. Se gorngv mbuo doqc mv deix 75 diuh nzung yiem naaiv nor, mbuo buatc taux hnangv 51 diuh nzung oc, ninh zoux liuz zuiz, ninh nyiemc zuiz, mbuo buatc taux ninh haiz kouv. Hnangv yiem Singx Nzung Sou 32, 33 oc, mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gamh nziex, ninh hnyouv namx, ninh bueix mv njormh, ninh hnyouv kouv, ninh hnyouv hiev, ninh zuqc mienh waaic mienh hoic ninh, ninh zuqc ninh ganh dorn oix zunc daix ninh, ninh zuqc win-wangv zunc daix ninh, ninh saauv hingv ninh buangh zuqc nyei sic. Ninh gorngv ninh kouv gorx, wuom-mueic lungh muonz zanc liouc wuov nzomh dauh ndorn nzengc. Ninh gorngv ninh hiev nyiex ga'naaiv hiev gorx hnangv yiem ndau nie-ndiev nor. Mv gunv yiem ninh nzauh nyei lungh ndiev oc, maaih ziex nyungc zoux bun ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Ninh gorngv lungh muonz zanc nyiemv taux wuom-mueic ndorn nzengc nzomh dauh, lungh ndorm zanc maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mbuo buatc taux oc, nzauh maaih ziex laanh mienh. Mv gunv gorngv ninh nzauh mienh, ninh mbuo maaih ninh mbuo orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Maaih dauh mienh nor, ninh heuc douc waac mienh, heuc E^li^yaa. E^li^yaa nyei maengc naaic mbuo buatc ninh gengh nzauh kuonx hnyouv nyei jauv gengh camv gormx fungc aqv. Corc mbuo doqc Da'yietv Hungh Douh Sou 17 zaang mingh taux 19 zaang, mbuo jangx duqv oc, E^li^yaa ninh duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh caux oc, mbuo buatc taux ninh zoux haaix nyungc oc, buatc auv-guaav nyei dorn daic liuz, Tin-Hungh heuc ninh nangh daaih. Yiem Kaa^men Mbong oc, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem wuov lungh njiec douz daaih. Ninh gorngv, mangc gaax, gorngv mangc gaax mbuo zorqv ga'naaiv mingh ziec. Sorng mbuo nyei zienh oc, mbuo sienx gorngv mbuo nyei zienh naaic zien nor, mangc gaax mbuo nyei zienh haih bun douz ziec, ziec mbuo nyei, ziec nyei ga'naaiv fai oc. Sorng Tin-Hungh zien nor bun douz njiec daaih nor, douz yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih ziec, ninh daix nzengc wuov deix jaav nyei douc waac mienh. Mv daan mbuo buatc ninh hnangv nor zoux oc, yiem naaic mbong hnangv nor zoux hnangv, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic hnangv nor zoux. E^li^yaa ninh daux gaux oc, mv duih mbiungc deic-bung haanz, ninh daux gaux Tin-Hungh bun mbiungc njiec daaih. Meih hnamv gaax maah oc. Mv baac yietv cuotv liuz hnangv, meih hnangv nor buatc ninh hnangv nor zoux. Corc mbuo doqc jienv Da'yietv Hungh Douh Sou 17 mingh taux 19 nor mbuo buatc lorqc, maaih dauh hungh maac. Mv dauh hungh maac naaiv waaic haic, oix hoic ninh. Mv dauh hungh maac naaiv heuc Ye^se^mben, lorz qangx daix ninh. Ninh gorngv, O, mv dauh hungh maac naaiv ninh zaangc zienh nyei mienh oc, lorz qangx daix ninh. E^li^yaa biaux mingh Helotv Mbong bingx jienv wuov mbaengx-kuotv. Ninh gamh nziex gorx, ninh nzauh gorx, biaux mingh bingx jienv mbaengx-kuotv oc. Jangx jienv oc, Tin-Hungh heuc daic mingh nangh daaih bun ninh duqv buatc. Yiem gu'nguaaic lungh douz njiec daaih ninh duqv buatc. Mbuo buatc duih mbiungc njiec daaih ninh duqv buatc. Mv baac liemh zeih oc, mienh oix daix ninh nor, ninh gamh nziex gorx, ninh nzauh gorx, ninh biaux bieqc jienv mbaengx-kuotv. Liuz mbuo buatc oc, Tin-Hungh naaic gaax ninh. Ninh bingx jienv mbaengx-kuotv gu'nyuoz, Tin-Hungh naaic gaax ninh, E^li^yaa, meih zoux haaix nyungc yiem naaiv? Corc mbuo doqc Da'yietv Hungh Douh Sou 19 zaang da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc, mbuo buatc Tin-Hungh naaic gaax ninh, Meih zoux haaix nyungc bingx jienv naaiv mbaengx-kuotv? E^li^yaa dau, Yie weic Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux weic zuqc I^saa^laa^en Mienh guangc meih nyei ngaengc waac. Ninh gorngv, Yie jorm hnyouv gorx sienx meih. Yietc zungv mienh guangc jienv meih nyei ngaengc waac, guangc jienv meih nyei waac, caeqv waaic meih nyei ziec-dorngh, ninh mbuo caeqv nzengc meih buoqc zaangc dorngx, longc nzuqc ndaauv daix mienh nyei douc waac mienh, daix douc waac nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc kungx zengc yie nduqc dauh hnangv, ninh mbuo yaac oix zorqv yie nyei maengc. Ninh gamh nziex gorx, nzauh gorx, ninh gorngv, O, maiv maaih dauh sienx Tin-Hungh aqv, zengc yie nduqc dauh douc waac nyei mienh. Ninh nzauh weic zuqc ninh mv bungx hnyouv Ziouv. Ninh laaic duqv gorngv maaih ninh ganh nduqc dauh sienx wuonv hnangv. Yie gorngv mbuox mbuo, mv dungx laaic duqv mbuo ganh nduqc dauh gan longx Tin-Hungh. Mienh camv zoux waaic nzengc aqv. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei aqv. Ninh nzauh gorx weic zuqc buatc mienh camv gorx zoux waaic, ninh ganh zoux longx. Tin-Hungh gorngv mv zeiz lorqc, maaih douc waac mienh camv gorx mv zoux waaic. Mbuo buatc cing gorngv gan longx Tin-Hungh nyei mienh, zoux mbuoqc horngh nyei sic nyei mienh yaac maaih ziangh hoc nzauh, weic zuqc ninh mbuo mv mangc Yesu, ninh mbuo mangc ninh mbuo nyei sic. Se gorngv mbuo mangc mbuo nyei sic daaih hnangv nor oc. Hnangv nor maaih dauh mienh oc, haaix dauh nzauh nyei mienh? Mose. Mbuo jangx duqv Mose nyei oc. Mose nyei maengc mbuo buatc maaih ziex nyungc nzauh kouv. Mv dauh mienh naaiv mbuo buatc ninh maengc bun nqoi zoux buo nqanx oc, 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc. 40 hnyangx hungh dinc oc, ninh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix ninh tengx ninh nyei mienh, mv baac ninh ganh longc ninh za'eix. Mbuo buatc ninh daix liuz I^yipv nyei mienh, ninh zuqc biaux. 40 hnyangx yiem wuov hungh dinc ninh biaux mingh, yiem wuov 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang tengx ninh nyei ong-daa goux saeng-kuv. Liuz Tin-Hungh oc bun ninh buatc oc mbuoqc horngh nyei sic, liuz heuc ninh nzuonx daaih dorh Tin-Hungh nyei mienh. Ninh nzuonx daaih oc, nzuonx I^yipv Deic-Bung daaih dorh ninh mbuo nyei baeqc fingx 40 hnyangx yiem wuov deic-bung-huaang. 40 hnyangx yiem deic-bung-huaang naaic, ninh mbuo deix mienh naaiv hnyouv ngaengc nyei mienh, zoux ninh ziex nyungc nzauh. Zorqv mbuo doqc taux Cuotv I^yipv Sou naaic, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc zoux bun ninh nzauh. Maaih hungh oix daix ninh, maaih ninh baeqc fingx oix hoic ninh. Taux wuov koiv-siqv oc, mangc buatc win-wangv zunc jienv daaih aqv, nzauh jienv mangc gaax haih jiex, Tin-Hungh koi, koi, koi daaih bun jiex. Mienh mv maaih wuom hopv, ninh mbuo ngopv ninh. Mv maaih ga'naaiv nyanc, ninh mbuo guaix ninh. Yie saauv mv hingh oc, mbuo buatc taux ninh buangh nyei za'gengh camv, mv daan gorngv Faalo Hungh oix daix ninh, zuqc ninh ganh nyei fingx oix daix ninh, ngopv ninh, guaix ninh, zoux ziex nyungc, zoux gau yie saauv mv hingh oc. Zorqv mbuo doqc Cuotv I^yipv Sou mbuo buatc oc, ninh ganh maaih ziex nyungc nzauh nyei, zoux gau ninh qiex jiez haic oc. Mienh ngopv gorx zoux ziex nyungc nyei. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc ninh caux la'bieiv gorngv waac, wuom cuotv daaih bun ninh mbuo. Zinh ndaangc wuov nzunc ninh mborqv la'bieiv cuotv daaih, mv nzunc ninh qiex jiez haic, nqemh mienh ngopv gorx ninh mborqv la'bieiv liuz, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, weic meih dorng zuangx, liuz meih hnangv nor baaic Tin-Hungh nyei mengh, liuz meih mv duqv bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun nyei, ninh faaux taux gu'nguaaic mbong mingh nzuonx seix mi'aqv. Maaih ziex nyungc yie saauv mv hingh oc, ninh nzauh nyei ziangh hoc naaic ninh heuc Ziouv. Nzunc-nzunc mbuo buatc oc, win-wangv daaih naaic mbuo buatc oc, heuc Tin-Hungh. Ninh bangc kaux Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buatc yiem I^yipv Deic-Bung zoux mbuoqc horngh nyei sic oc, yietv maaih hungh hoic ninh nor, ninh cuotv daaih ninh heuc Tin-Hungh. Ninh caux Tin-Hungh gorngv waac, Ziouv aah, tov meih tengx, tov meih hnangv nor. Buangv nzengc oc. Yiem mbuo nzauh nyei lungh ndiev naaic, sienx longx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih ziangh hoc mbuo nzauh nyei. A'jang yie bun mbuo mangc ziex laanh mienh dongh ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo buangh zuqc nzauh nyei. Mv baac yietc nyungc sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo maaih lamh hnamv, maaih baengh orn, maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Nzauh naaic mouz laanh mienh buangh camv deix zoqc deix, mv baac sienx Yesu mienh aah, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Mbuo buangh nzauh mv baac haih maaih baengh orn caux orn-lorqc yiem Tin-Hungh, weic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo baamh mienh mbuo nzauh weic zuqc mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh orqc. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx nzauh, mbuo nzauh maaih eix leiz gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Naaic hnangv nor hnangv. Hnangv Matv^taai Sou 6 zaang 25 yiemc heuc mbuo mv dungx nzauh, mv dungx guaax hnyouv taux yungz maengc nyei ga'naaiv. Mbuo nzauh taux naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mv dungx nzauh taux haaix nyungc, mv dungx guaax hnyouv taux haaix nyungc. Mbuo guaax hnyouv maaih leiz gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo nzauh, mbuo kuonx hnyouv fai mbuo guaax hnyouv weic mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, mv muangx ninh hatc nyei waac. Nzauh naaic mbuo mangc piex. Mbuo nzauh naaic mbuo mangc piex Tin-Hungh, mbuo mangc piex ninh nyei waac. Nzauh naaic mbuo mv sienx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Zien sic nor, zien nor hnangv nor, zien nor mienv nyei hungh, Saadaan, mv oix mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Oix mbuo cai Tin-Hungh nyei waac, buatc cing yiem gorn orqc, daauv doix mienh Aa^ndam caux Haawaa, ninh zuqc mienv nduov, zuqc cai Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx nyanc mv zungh biouv weic bun ninh mbuo muangx waac. Corc ninh mbuo muangx waac ninh mbuo mv nyanc nyei orqc. Mv baac mienv nduov ninh mbuo cai gorngv nyanc duqv nyei lorqc, mv daic. Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, mienv gorngv mv daic saah. Ih zanc daaih hnangv nor, mienv doix-doix ninh mbuo daaih hnangv nor, zien nor mienv naaic ninh mbuo mv oix mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Oix mbuo nzauh orqc, nzauh gorngv mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Haaix nyungc baac mv horpc zuqc nzauh jauv, nzauh zoux gorngv mbuo laaix nzauh jauv nzauh mi'aqv hnangv nor. Maaih deix mienh nzauh weic ninh mbuo ginv nzauh orqc, naaiv naaic hnangv nor. Laaic duqv nzauh naaic haih jaiv nzauh, tengx nzauh nyei. Mbuo naaic gaax ninh mbuo, mv douc hnoi meih zoux haaix nyungc? O, nzauh gorx. Ninh mbuo hnangv nor gorngv, haaix zanc ninh mbuo nzauh nor tengx duqv ninh mbuo jaiv nzauh nyei, mv baac mv zeiz orqc. Meih mbuo haiz orqc, Ging-Sou ninh gorngv, meih mbuo haaix dauh laaix kuonx hnyouv haih borqv duqv maengc ndaauv deix? Yesu naaic orqc, Matv^tai Sou 6 zaang 27 yiemc. Mbuo sienx gorngv mbuo nzauh nor haih borqv duqv mbuo maengc fai? Maaih haaix nyungc baengc baac mbuo gunv bungx hnyouv. Qiex dangx nyei naaiv baamh gen mbuo duqv mingh yiem tin-dorngh longx jiex nyei dorngx. Mbuo mv zuqc nzauh taux, nzauh mv haih borqv duqv yietc diemv mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem naaiv seix zaangc naaiv orqc, gorngv maaih camv nyungc nyei dongh mbuo mv haih gunv duqv. Maaih camv nyungc nyei orqc, mv daaih gorngv mbuo mv haih gunv duqv hnangv, mbuo mv haih yienc. Maaih camv nyungc nyei orqc, mbuo, hnangv yie gorngv, maaih camv nyungc nyei mbuo mv haih zoux. Hnangv yie gorngv nor, Janx heuc meih nyanc haaix nyungc meih haih nyanc nyei. Janx gorngv heuc meih simv nyei, meih simv nyei orqc. Yietc seix meih haih simv, mv baac meih maaih nziaamv-fei nyei baengc, meih sin daaih maaih nyungc baengc nyei. Mv gunv meih ndongc haaix oix simv aqv baac, meih ndongc haaix goux longx aqv baac, mbuo mv haih yienc, mbuo mv haih zoux. Mbuo dorh daaih nzauh guaax hnyouv, mv bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv mbuo orqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix longx, ndongc haaix hnamv mbuo, Ziouv ndongc haaix cau fiem taux mbuo, ninh ndongc haaix nyungc-nyungc mbuo buangh zuqc ninh hiuv duqv nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mv gaengh cuotv seix, mingh taux nzuonx seix ninh hiuv duqv nzengc. Hnangv naaic mbuo gengh mv zuqc nzauh taux haaix nyungc nyei. Maaih deix mienh laaix ninh mbuo buangh nyei sic daaih ninh mbuo nzauh gorngv ninh mv maaih orn-lorqc yiem dongh ninh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc hnangv nor. Yie oix mbuox mbuo ih hnoi, yie oix kuinx mbuo, Yesu hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc maaih nzauh nyei jauv nyei. Mbuo mv gorngv cuotv, mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei, yie mbuo mv maaih haaix nyungc nzauh. Yie mv sienx gorngv, a'jang yie saauv bun mbuo mangc, maaih ziex laanh mienh buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo nzauh. Hnangv nor mbuo maaih zoqc deix camv deix mbuo yaac maaih nzauh nyei jauv nyei. Mbuo yaac buangh zuqc nzauh nyei sic, yaac maaih nzauh nyei jauv daaih seix mbuo bun cing gorngv, hnangv gorngv nor, bun cing gorngv weic naaiv Yesu daaih hatc mbuo, ninh gorngv heuc mbuo, weic yie gorngv mbuox meih mbuo, maiv dungx weic haaix nyungc yungz maengc nyei jauv, nyanc hopv nyei jauv kuonx hnyouv, yaac maiv dungx weic sin zaangc lui-houx nyei jauv, maengc gauh jaaix jiex mv deix zungv nyanc hopv nyei mv zeiz, sin yaac gauh jaaix jiex lui-houx mv zeiz. Hnangv yie gorngv nor, yie nyei zaux mun daaih mv duqv heh, heh mv jienv mbuo yie mi'aqv orqc. Mv zuqc nzauh taux gorngv maaih mbu'ziex laengc heh. Mv zuqc nzauh taux gorngv, o, zuqc haaix nyungc daaih haaix nyungc heh. Maengc gauh jienv deix. Naaiv mbuo wuov dauh, mbuo hnamv mangc gaax yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo baamh mienh orqc, mbuo nyanc nyei jauv, mbuo hopv nyei jauv, mbuo dorh daaih benx nzauh nyei jauv nor orqc. Mv dungx, hnangv yie gorngv nor, mv dungx wuov joux waac naaic benx hatc eix leiz gorngv mv dungx jiez gorn naaic. Meih haaix zanc meih haiz maaih haaix nyungc sic nor, hnangv yie gorngv nor, se yie mv faix fim nor, nyei zaux aengx mun nzunc nor, yie haih jiez gorn aengx nzauh deix nyei orqc. Naaiv gengh haih longx nyei fov. Naaiv hnoi mun yietc liuz haih longx nor, ninh hnangv nor, naaiv mingh janx haih zorc hnangv nor zoux aqv, yietc liuz hnangv nor hnangv zoux aqv. Meih haaix nor hnamv ziex nyungc nyei fai orqc? Ging-Sou heuc mbuo mv dungx hnangv naaic. Mv dungx wuov joux eix leiz naaic, mv dungx jiez gorn fai mv dungx nzauh mingh wuov douc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo maaih tin-dorngh Diex. Mbuo zoux haaix nyungc orqc, mbuo zoux haaix nyungc orqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh zuqc mv dien sic. Mbuo zoux sic haaix jangx mbuo mv maaih Zaangc Diex, mbuo jangx duqv maaih dauh hungh nyei. Ninh butv baengc daaih ninh hiuv duqv maiv duqv maaih Tin-Hungh nyei, mv baac ninh butv baengc daaih mingh lorz zienh. Naaic gaax zienh orqc, zaangc zienh nyei mienh, ninh longx haih longx haih longx ninh baengc nor. Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa mingh taux mbuox dauh hungh, Ninh daic weic zuqc maaih Tin-Hungh nyei, meih mv naaic Tin-Hungh, meih mingh naaic zienh. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor, yaac bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, maaih Tin-Hungh zoux meih Zaangc Diex. Mv baac mbuo zoux sic hnangv mbuo mv maaih, weic mbuo nzauh taux njang hnoi sic, nzauh taux mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc fai oc. Hnamv mangc gaax, sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh njoux mbuo, mv baac mbuo mv bungx hnyouv ninh goux mbuo oc. Hnangv naaiv se gorngv nor, nyei zaux mun nzunc naaiv, yie mv ndortv hnyouv oc. Bueix jienv diev mv baac mv benx nyungc, mv haih dongz mv benx nyungc, mv ndortv hnyouv, mv namx hnyouv. Sienx gorngv maaih norm ziouc haih longx, corc mv longx daaih zuqc diev taux mbuo nzuonx seix. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Mbuo naaiv gengh yietc nyungc oc. Mbuo zuqc bungx hnyouv Ziouv, hnoi jiex hnoi oc. Haaix gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic hnoi-hnoi maaih nyungc nyei. Ih hnoi meih buangh zuqc nyungc, buangh baac nyungc, njang hnoi meih maaih buangh zuqc ganh nyungc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem naaiv baamh gen oc, orqv nyei baamh gen, maaih zuiz nyei baamh gen, maaih baengc nyei baamh gen hnangv nor. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux yiem nzauh nyei lungh ndiev mbuo haih maaih baengh orn caux orn-lorqc weic mbuo oc. A'jang yie bun mbuo mangc taux mbuo yiem nzauh nyei lungh ndiev oc. Mv baac mv nzunc mbuo mangc taux yiem nzauh nyei lungh ndiev mbuo haih maaih baengh orn orn-lorqc weic mbuo da'yietv nyungc bungx hnyouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv ninh nyei waac se benx zorc nzauh nyei ndie. Janx-hungh jaa fai ndie-sai bun ndie mbuo jaiv caamx baav naaic, tengx duqv mbuo caamx baav nyei. Laanh baav mienh nor gengh ba'laqc nzauh gorx, oix zuqc nyanc deix baav ndie tengx naaic maaih nyei lorqc. Mv baac ndie naaic ninh mv haih jaiv meih nyei nzauh, weic zuqc nzauh naaic yiem gauh ndo deix dongh meih janx bun nyei ndie. Mv baac mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh se benx zorc nzauh nyei ndie fai jaiv nzauh nyei ndie. Hnangv Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo ndaangc ninh nzuonx tin-dorngh, ninh gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Yie gorngv mbuox Yo^han Sou 14 zaang da'1 yiemc, heuc ninh mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, mv dungx nzauh, sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic ndongc haaix hniev orqc, ninh mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh, bungx hnyouv Tin-Hungh gorngv nyei waac Ging-Sou. Naaiv jaiv nzauh hnangv nor. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh longx gorx bun mbuo, Tin-Hungh hnamv gorx mbuo nor, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mbuo mv zuqc cai taux ninh, weic zuqc maaih nyungc sic dongh mbuo buangh zuqc mbuo haih hoqc duqv nyei. Mbuo zuqc dorh mbuo youh nzauh mingh bun Tin-Hungh orqc. Yiem nzauh nyei lungh ndiev orqc, mbuo haih maaih baengh orn orn-lorqc. Se gorngv mbuo dorh mbuo nyei youh nzauh mingh bun Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh tengx jaiv nzauh. Bide ninh hnangv nor gorngv, Oix zuqc zorqv yietc zungv youh nzauh guangc bun ninh, weic zuqc ninh goux jienv meih mbuo. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'7 yiemc. Dorh youh nzauh mbuox Tin-Hungh. Mv zeiz dorh youh nzauh mingh mbuox ganh nyei doic. Maaih deix mienh orqc, ninh mbuo buangh zuqc youh nzauh, maaih haaix nyungc kuonx hnyouv dorh mingh mbuox doic, doic aengx gorngv waac daaih aengx jaa hniev orqc bun ninh mbuo. Jangx jienv orqc, cong-mengh waac gorngv nyei orqc, mienh maaih nzauh nyei naaic hnangv nyiex ga'naaiv hniev ngatv jienv ninh mbuo, mv baac gorngv yietc joux waac longx nyei, orn duqv ninh mbuo haiz hnyouv longx nzengc, mbuo duqv jiex nyei orqc. Mbuo buangh zuqc sic mbuo hnamv tong aqv. Mv baac mbuo mbuox mbuo nyei sic dongh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuox ninh mbuo daaih ninh mbuo tengx mbuo caangh laangh fai cuotv za'eix daaih, mbuo nyei haiz hnyouv kuh yiem nzengc, mv zuqc gamh nziex. Hnangv nor orqc. Liuz nor mv daan hnangv orqc, yiem nzauh nyei lungh ndiev mbuo haih maaih baengh orn caux orn-lorqc. Weic zuqc Yesu gorngv orqc, mbuo haih hingh jiex nzauh nyei sic se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo lorz ndaangc Tin-Hungh yaac ei jienv ninh za'eix zoux. Hnangv Matv^tai Sou da'6 zaang 33 yiemc. Heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Nyungc-nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc da'yietv jiex nyungc oix zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh, zuqc bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh zuqc bun mbuo. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, yiem nzauh nyei lungh ndiev naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo dorh mbuo nyei youh nzauh bun Tin-Hungh, mbuo haih hingh nzauh nyei sic, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Corc mbuo gan longx Tin-Hungh nor, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih orqc, mbuo bungx hnyouv ninh. Yiem nzauh nyei lungh ndiev naaic, mbuo haih maaih baengh orn orn-lorqc weic mbuo maaih Tin-Hungh zoux Ziouv. Mv daan hnangv, maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Mbuo baaux nyei nzung ziex diuh nzung orqc, gorngv taux gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei ndaauh kaux nyei dorngx, maiv bun haaix nyungc sic cuotv daaih yiem nqa'haav wuov hingv nyei ziangh hoc. Ninh hnangv nor gorngv, mbuo muangx longx naaiv. Singx Nzung Sou 46 zaang da'1 yiemc taux 3 yiemc, Tin-Hungh zoux yie mbuo ndaauh kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv. Yie mbuo haaix zanc buangh zuqc kouv naanc, ninh yaac tengx. Weic naaiv yie mbuo maiv gamh nziex, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, mbong ndaanc dongz ndortv njiec koiv ndoqv. Yie maiv gunv orqc, wuom jiex laangc njunh njunh zoh zox nyei, zungv ndanc zuqc mbong dongz nzengc, hnangv yiem ndiev Florida nor oc. Maaih ninh mbuo nyei tsunami, maaih ninh mbuo nyei ziex nyungc wuom-laangc daaih, maaih ziex nyungc ninh mbuo nyei hurricane daaih taux, buonc daaih wuom mbaengc mienh hlang, mbaengc biauv hlang daaih oc. Mbuo hoqc duqv nyungc nyei, buo hlaax nyieqc wuom-zunc aav lamh taux oc, donv jienv heuc mienh biaux, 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 mbuox ninh mbuo biaux oc. Maaih deix mienh corc zuqc daic weic zuqc ninh mv biaux, ninh mv gamh nziex. Mv baac maaih deix hiuv duqv gorngv buatc zuqc taux ganh norm deic-bung, zuqc taux ganh norm laangz, taux fatv aqv, mbu'ziex hnoi taux mbuo nyei dorngx aqv, biaux nzengc. Ga'naaiv waaic mv baac duqv mbaengc cuotv daaih. Ga'naaiv naaic mbuo maaih insurance haih tengx maaiz duqv nyei. Maengc naaic mv haih maaih haaix nyungc maaiz duqv nzuonx oc. Mv baac maaih deix oc, zuqc donv ndongc naaic mv baac ninh mv biaux, zueiz jienv wuov hnangv, wuom yiemx daic. Zoux haaix nyungc oc? M'daaih fih hnangv nyei hnangv ih jaax hnoi nor. Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuo muangx ninh waac fai mv muangx? Tin-Hungh donv nyei oc, sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, mv sienx oc, zorqv Tin-Hungh nzuonx daaih zaaih bun mbuo. Tin-Hungh oc, mbuo yiem nzauh nyei lungh ndiev, mbuo haih maaih zien baengh orn orn-lorqc weic zuqc mbuo ndaauh kaux Tin-Hungh. Ndaauh kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh naaic zoux mbuo kaux wuonv nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh bun mbuo, buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc ninh yaac tengx mbuo. Weic naaiv mv gunv gorngv mbuo nyei lungh ndiev mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc yienc, deic-bung yienc, lungh ndiev yienc, mienh yienc, deic-bung mbaang ndau dongz, haaix nyungc sic cuotv daaih baac, mv ndanc dongz taux mbuo weic zuqc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu Giduc. Yiem nzauh nyei lungh ndiev mbuo haih maaih baengh orn caux orn-lorqc weic mbuo ginv mv nzauh njang hnoi nyei sic. Naaiv benx mbuo ginv oc. Mbuo ginv mv nzauh taux njang hnoi sic. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi nyei sic maaih gaux njang hnoi nzauh. Mouz hnoi maaih mouz hnoi nzauh gaux aqv. Ih hnoi mbuo maaih nzauh gaux mbuo nyei nzauh aqv. Mv dungx nzauh taux njang hnoi sic. Maaih deix mienh mv daan gorngv nzauh taux njang hnoi sic, nzauh taux dieh hnyangx nyei sic, nzauh taux ninh mbuo nzuonx seix mingh ninh fu'jueiv hnangv nor. Naaiv mv horpc zuqc nzauh taux naaiv deix sic oc. Ih hnoi maaih ih hnoi gaux nzauh hnangv Matv^taai Sou 6 zaang 34. Ninh gorngv nyei waac se yietc hnoi oix zuqc ziangh yietc hnoi nyei. Goux longx ih hnoi nyei ziangh hoc, longc duqv horpc ih hnoi ziangh hoc, mbenc njang hnoi se longx nyei, nzauh taux njang hnoi se benx zuiz. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc mbenc taux njang hnoi jauv nyei, mv baac nzunc mbuo nzauh taux njang hnoi naaic benx zuiz, weic zuqc mv bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, heuc mbuo mv dungx nzauh taux njang hnoi sic. Maaih deix mienh mbuo nzauh taux, o, deix baav dieh hnyangx yie haih daic mv baac lorqc. Nzauh taux ih hnoi gaux mi'aqv. Meih mv duqv taux njang hnoi sic. Ziangh ih hnoi buangv duqv mi'aqv. Mv gunv meih maaih haaix nyungc baengc oc, meih daaih maaih haih nzuonx seix, mv baac ih hnoi ziangh buangv ih hnoi nyei, ziangh gaux ih hnoi nyei oc. Ziangh hnangv ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi, meih haaix nor ziangh? Se gorngv ih hnoi benx meih nqa'haav laai hnoi nor, mienh zoux haaix nyungc meih mv qiex jiez mienh. Hmuangv doic maaih haaix nyungc horpc meih oix lorz daaih zorc longx nzengc. Haaix dauh dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh oc, meih buangh zuqc ninh mbuo, meih oix mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv. Meih nyei fun-faqv fu'jueiv oc, meih oix gorngv longx nyei waac mbuox ninh mbuo nzengc. Maaih waac meih oix gorngv nzengc mbuox ninh mbuo, mv zeiz nor meih dangh meih zaih meih mv duqv gorngv oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo haaix dauh maaih ziex laanh mienh mv duqv zaih, zaih mv duqv gorngv oc. So jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Yiem nzauh nyei lungh ndiev, mbuo haih maaih baengh orn orn-lorqc weic mbuo yiem mbuo nyei maengc, mbuo zieqv duqv gorngv oc, nzauh maiv haih tengx haaix nyungc mbuo. Mbuo zuqc zieqv duqv naaic oc. Nzauh tengx duqv haaix nyungc mbuo, maiv haih dangv haaix nyungc. Nzauh naaic hnangv nor, yaac maiv haih zorc haaix nyungc. Nzauh naaic hnangv nor. Maaih deix gorngv, yie buangh zuqc ziex nyungc sic, yie nzauh daaih tengx duqv yie nzauh nyei jauv. Mv haih oc. Hiuv duqv nzauh haih hoic ganh nyei sin. Nzauh naaic hoic ganh nyei sin, hoic ganh nyei hnyouv, hoic ganh nyei lingh wuonh. Mbuo hiuv duqv nyei, nzauh naaic maaih ziex dauh zoux bun ninh mbuo nziaamv hlang daaih, zoux bun ninh mbuo bueix m'njormh daaih, zoux bun ninh mbuo nqorngv-famv waaic, nqorngv-famv mun, zoux ziex nyungc nyei oc. Hnangv meih nzauh deix zoux hnyouv oc. Oix zuqc hiuv duqv oc. Oix zuqc hiuv duqv haaix nyungc mbuo oix zuqc cau fiem, haaix nyungc mbuo mv zuqc nzauh nyei sic. Cau fiem taux nzauh naaic ganh nyungc nyei oc. Leih go gorngv fungc aqv, mbuo zuqc cau fiem taux naaiv nyei lorqc. Mv baac mbuo mv horpc zuqc nzauh taux naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zaah mengh nyei haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh yiem mbuo nyei maengc naaic. Liuz ginv nzauh fai ginv nzauh, mbuo ginv oc. Haiz gorngv yie haih bueix jienv bueix m'njormh, ih muonz yie bueix nangc m'njormh oc, nyei zaux mun daaih, zaux nqo daaih lorngx nor mv haih m'njormh, guinh mv bung nor nzuotc nzuotc nyei mun. Bueix jienv mv haih m'njormh nor, yie haih hnamv gorngv, o, zaux hnangv nor fai hnamv korv-lienh yie ganh fai? Mv zeiz oc. Yie hnamv taux Tin-Hungh ndongc haaix longx. Yie hnamv taux gorngv Yesu duqv ding ninh zaux nor, nyei zaux nqo mun mv diev hnangv. Mv baac zorqv meih longx-longx deix deix oc, ninh mbuo zorqv ding daaih lomh mbu'ndoqv hlo, ding meih zaux nor, meih hnamv gaax maah! Ding meih buoz, ding meih zaux, ding jienv bun meih ndiux jienv wuov daic. Naaiv dongh yie sienx wuov dauh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv yie, siev ninh nyei maengc diev mun diev kouv oc. Mborng bieqc mbuo zuqc hnamv deix oc. Zorqv mbuo zaux mun mienh hnamv gaax oc, maaih mv diev ga'naaiv baav jienv mbuo haaix zanc ceix nor mun aqv. Mienh zorqv ding nduqc wuov hlo daaih mborng bieqc meih zaux, meih haaix mun meih hnamv gaax maah. Bun meih ndiux jienv oc, ndiux jienv orv zungv haih ndutv nyei. Bun meih ndiux jienv haih tauv qiex mv cuotv liuz bun meih daic yiem wuov oc. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaic kouv, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh hnamv gorx mbuo laengz siev ninh nyei maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv gauh jienv jiex oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, mangc dingc Tin-Hungh, mv dungx mangc mbuo buangh zuqc nyei sic oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, daux gaux jouh Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, zuiz dongh mbuo buangh zuqc nyei sic mingh bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh njaaux mbuo oc. A'hnoi maaih dauh ong nor, 85 hnyangx mingh taux nyei biauv mingh nziaauc. Ninh gorngv mbuox yie, ninh buatc yie zaux mun, ninh dorh jienv diuc njuov bun yie, ninh, Orv, yie taux daux gaux daaih nor, maan jienv yie daux gaux. Dauh ong naaiv zanc yie jiez gorn yiem naaiv wuov, yie zanc yie jiez gorn yiem naaiv wuov naaic, ninh zoux yietc dauh dongh goux jiu-baang nyei mienh. Liuz zanc ninh mingh ganh norm dorngx mi'aqv oc. Liuz nor ninh hnangv nor bun ninh njuov ceix daux gaux liuz ninh yangh jienv jauv cuotv mingh, yie bieqc biauv mi'aqv oc. Liuz daaih buatc ninh yangh jienv jauv daaih taux ninh gorngv, Ov, naaic gaax yie, meih zaux mun, yie taux meih japv miev oc. Yie gorngv, Ov, mv duqv gorngv, yie mv haih heuc meih teix japv. Yie die zungv gauh lunx meih 10 lengh hnyangx, yie zungv haih heuc ninh teix japv. Yie sieqv teix japv duqv mi'aqv. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc. Yie gorngv mbuox ninh oc, liuz ninh buatc oc, liuz ninh gorngv mbuox yie, daux gaux nyei coc ninh gorngv mbuox yie oc, Yie mbuo tov Ziouv, yie bungx laangc nyei, bungx daamv nyei tov Ziouv, tov meih zorc mv dauh pastor nyei zaux. Ninh hiuv duqv zoux haaix nyungc. Gorngv liuz naaic tengx daux gaux liuz ninh gorngv mbuox yie, Meih hiuv duqv nyei auv, ninh 2 hnyangx ninh mun gorngv fungc aqv. Nyei auv maaih daaih nor daaih mv haih ziangh haaix lauh aqv, ninh mun haic. Yie gorngv, Ninh zoux haaix nyungc mun? Ov, ninh gorngv ninh auv benx wuov, ninh nyei ndopv wuov cuotv ga'naaiv daaih mun hnangv nyei maa nor. Liuz ninh mun duqv 2 hnyangx lengh mi'aqv yiem naaiv. Liuz nyanc nyanc mv tengx. Haaix ndau haih mingh, yiem jienv biauv hnangv, heuc daux gaux deix weic ninh. Mv baac buatc ninh maa orn-lorqc daaih taux nyei biauv daaih, yie hiuv duqv ninh buangh zuqc ziex nyungc. Ninh gorngv, Meih hiuv duqv nyei, ba'hnyangx oc, yie ndorpc mborqv zuqc nyei nqorngv-famv. Zungv laaic duqv haih benx mienh aqv, paaix liuz mangc ga'naaiv nor, mangc jienv paaix yietc maengx ninh nqorngv-famv daaih. Ndie-sai heuc yie nongc jienv biaav nor, mv baac ninh mv nongc biaav nor. Ninh gorngv, yie gorngv leiz oc, mouz laanh mienh buangh zuqc nyei. Mv baac buangh zuqc naaic meih hnangv nor oc, meih daaih ginv daaih meih benx meih nyei nzauh fai ginv bungx hnyouv Ziouv. Se gorngv mbuo sienx ninh, mbuo bungx hnyouv ninh, mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, ninh hiuv nzengc mbuo buangh nyei sic, mbuo mv zuqc nzauh. Nzauh tengx duqv mbuo oc. Naaiv naaic zorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei sovereignty, janx nyei waac gorngv oc, hoqc taux norm hoc-dauh nor, mbuo hiuv duqv, mbuo hnangv nor bungx hnyouv. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih goux nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv naaic ninh hiuv duqv nzengc, mbuo zuqc bungx hnyouv ninh. Setv mueiz waac oc, maaih sienx Yesu nyei mienh laaic duqv nzauh fai kuonx hnyouv se benx buonc ninh mbuo nyei maengc. Laaic gorngv, Ov, mbuo sienx Yesu mienh mbuo daaih zuqc nzauh nyei lorqc. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor oc. Ih hnoi yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung maaih baeqc fingx camv nzauh taux ziex nyungc. Maaih deix nzauh, nzauh camv daaih baengc oc. A'hnoi ninh zungv haiz gorngv baqv da'feix da'hmz sim ndie nor. Maaih camv ninh mv baqv, ninh mbuo gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc oc, baqv liuz daaih butv nyei. Zinh ndaangc mbuo gorngv baqv liuz mv butv. Ninh gorngv baqv liuz butv, butv liuz mv kouv, butv liuz kouv nyei oc. Hnangv nor, hnangv nor, maaih deix gorngv baqv nor. Maaih ziex nyungc ndie-sai cuotv daaih. Mienh nzauh taux baengc nyei jauv, taux juangv nyei ziouc maaih baengc aqv. Sienx Yesu mienh mbuo haih piatv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo nzauh, mbuo nzauh nyei sic, bun nzauh nyei sic daaih gunv mbuo nyei maengc oc. Weic mbuo ginv fai mbuo zoux nyei yiem nzauh nyei ziangh hoc. Se gorngv mbuo nzauh nor, mbuo ginv mbuo zoux nyei naaic dorngc ziangx oc. Mv zeiz ei Ziouv nyei waac mi'aqv. Mbuo laanh laanh mienh mbuo zieqv duqv gorngv oc, nzauh nyei jauv naaic se zanc-zanc seix mbuo nyei hnyouv nyei. Hnangv yie gorngv nor, yie zungv haiz longx nzengc, Monday haiz a'hneiv nzengc. Yie hnyouv hnamv jienv gorngv, o, yie hnamv jienv gorngv, o, diex hnoi naaiv nyei zaux longx nor, maaih ziex dauh jiu-baang mienh mingh buonv sau lomc nyei. Yie mv baac caux ninh buonv nzunc mbopv mangc gaax oc. Yie jangx zuqc zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc wuov mingh buonv mbopv wuov naaic, mbopv tiux jienv jiex ndiangx naaic, yie njunh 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 deix buonv naaic haiz gengh haiz maaih orn-lorqc gorx, yie oix gorx naaic. Yie zungv jiez gorn hnangv nor gorngv deix mbuox mienh aac, gorngv baac naaic hnangv yie hnyouv hnangv nor hnamv hnangv oc. Liuz Monday wuov muonz bueix jienv hnangv za'naaic haiz nziuv daaih hnangv jiez sin daaih zanc hnangv yangh jauv mi'aqv. Liuz bun yie taux gorngv, mv duqv mueiz jienv naaic, mv duqv mingh aqv, duqv nyei. Mv zeiz nor haiz oix mingh gorngv, mv baac yie duqv gorngv Saturday ziangh hnoi mingh nor, Sunday taux naaiv nor kouv gorngv mv fungc aqv. Liuz nor mv maaih henh hnyouv douc doz aqv. So laengz zingh Tin-Hungh nyei. Meiv Guoqv se yietc norm njien-youh nyei deic-bung. Meiv Guoqv naaic se yietc norm njien-youh deic-bung mv baac buangv nzengc mienh nzauh nyei mienh. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo cuotv ndau jauv mingh, mbuo buatc mienh nzauh mienh bueix buangv nzengc ndau mingh. Ninh mbuo kuonx hnyouv taux seix zaangc nyei jauv, lungh ndiev nyei jauv, maaih ziex nyungc nzauh gorx, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux dorh in dorh diuv daaih hoic ninh mbuo, zoux ninh mbuo mv nzang mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo maaih nzauh daaih hnangv nor. Mv deix sic naaiv zoux bun mbuo jaax nzauh. Mv zeiz jai nzauh nyei jauv. Sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc muangx Baulo hatc nyei waac. Maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, maiv dungx weic haaix nyungc nzauh. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, hnangv Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 mingh taux 7 nor. Mbuo buangh zuqc nzauh jauv da'yietv jiex nyungc mbuo daux gaux. Daux gaux oc, Ziouv aah, yie buangh zuqc naaiv, yie nzauh nyei. Mv baac tov Ziouv bun yie mv dungx nzauh taux yie buangh nyei sic, bun yie bungx hnyouv meih. Mv deix sic naaiv yie zungv mv gaengh hiuv duqv, mv baac janx zungv gorngv mbuox yie fai nyei baengc fai nyei maengc fai mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc fai mbuo buangh zuqc nyei. Tov mbuo mbuox Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh, liuz Tin-Hungh nyei waac doqc Tin-Hungh waac orn mbuo nyei hnyouv. Maaih sic maaih nzauh mv baac maaih baengh orn yiem orn-lorqc, yiem sic weic zuqc Yesu goux jienv mbuo. Maaih Yesu, maaih Singx Lingh goux jienv mbuo hnyouv naaic hnangv sai-gorx mbuo oc, yiem jienv nzangv, wuom-laangc daaih ninh mbuo daic loh, Yesu corc bueix jienv njormh nyei. Mbuo nyei maengc daaih hnangv yiem wuov koiv nor, zanc-zanc maaih wuom-laangc bieqc nyei. Mbuo nyei maengc hnangv nzangv nor, koiv naaic se lungh ndiev oc, maaih sic zanc-zanc bieqc, maaih jauv zanc-zanc bun mbuo nzauh. Mv baac mbuo yiem koiv mv baac bun mbuo nyei nzangv duqv ndortv njiec. Weic zuqc maaih Yesu yiem mbuo nyei nzangv, mbuo mv zuqc gamh nziex taux. Yesu haih hatc. Yesu haih hatc oc, nziaaux cou wuom-laangc dingh yiem mbuo nyei maengc. Hnangv ninh zanc-zanc hatc yiem mbuo nyei maengc. Yie buatc ziex nyungc nyei oc, hnangv naaiv yie gorngv nor, Tin-Hungh njaaux taux ziex nyungc yie, yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaiv. Naaiv gengh jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Maaih ziangh hoc mbuo zoux nyei sic haih bun mienh nzauh nyei. Naaiv mbuo zuqc faix fim yiem mbuo nyei maengc oc. Gorngv taux nzauh naaiv, yie gorngv taux maaih ziangh hoc mbuo zoux nyei sic haih bun mienh nzauh. Zoux auv, zoux nqox mienh haih zoux sic bun doic nzauh. Zoux domh mienh, zoux fu'jueiv, ninh mbuo zoux sic haih bun doic nzauh. Jiu-baang ninh haih zoux sic haih bun doic nzauh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc gauh faix fim, mv dungx zoux gorn bun mienh haih nzauh. Mv dungx zoux gorn, mv dungx weic yie bun mbuo nzauh oc. Corc mienh ginv nzauh naaiv, hnangv naaic zoux domh mienh, mienh mbuo nzauh gorngv weic mbuo nyei fu'jueiv nor, mv baac naaic mbuo ganh domh mienh ginv oc. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo mv dungx zoux gorn daaih bun mbuo mienh domh mienh zuqc nzauh, weic zuqc Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 17 zaang 21 mingh taux 22 gorngv, Die maaih dorn hngongx ziouc bun ninh die nzauh. Cong-Mengh Waac 17 zaang 21 mingh taux 22 hnangv gorngv, Die maaih dorn hngongx ziouc zoux bun die nzauh. Mienh hngongx mienh nyei die maiv maaih njien-youh. Hnyouv njien-youh se longx haic nyei ndie. Hnyouv kuh yiem oc, hnyouv kouv hoic sin, kouv jienv njiec. Ninh gorngv hnyouv njien-youh se longx haic nyei ndie. Hnyouv kouv hoic sin, kouv jienv njiec. Ninh gorngv maaih ziangh hoc mbuo zoux bun mienh nzauh. Naaiv ninh zoux nyungc fangx hnangv oc. Gorngv mbuo zoux dorn nyei mienh oc, mbuo zoux hngongx nyei fu'jueiv, mbuo zoux bun mbuo nyei domh mienh nzauh. Mv zeiz gorngv die nzauh hnangv, maa yaac nzauh fih hnangv nyei. Deix baav maa zungv gauh nzauh jiex die oc. Mv baac hngongx nyei mienh nyei, zoux die mienh oc, mbuo buatc taux oc, mienh hngongx mienh zoux bun die hnangv nor, guai mienh ni oc, zoux bun domh mienh maaih njien-youh. Hngongx naaiv mv zeiz gorngv ninh mbuo kauv hoqc jauv hngongx nyei. Mv baac hngongx naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv hngongx nyei mienh gorngv mv maaih Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc daaih mv ei Tin-Hungh. Ninh zoux bun mbuo nzauh taux ninh mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Mv gunv weic haaix nyungc mbuo nzauh ih hnoi oc, yiem naaiv nzauh nyei lungh ndiev kungx Yesu hnangv haih tengx mbuo jaiv nzauh. Yie gorngv naaic mbuox mbuo oc, mbuo nzauh taux haaix nyungc baac, a'jang yie saauv ziex nyungc nyei wuov oc, kungx Yesu hnangv haih tengx mbuo jaiv nzauh. Kungx Yesu ganh hnangv haih zorc mbuo nzauh nyei baengc, bun mbuo maaih zien baengh orn, zien orn-lorqc, hnangv Baulo mbuox Fi^lipv^poi jiu-baang, yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc. Heuc mbuo mv dungx weic haaix nyungc nzauh, weic nyungc-nyungc jouh Tin-Hungh, daux gaux jouh Tin-Hungh. Nyei daux gaux waac tov bun Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih muangx ninh nyei waac, mv bun haaix nyungc daaih guaax mbuo nyei hnyouv, mv bun haaix nyungc daaih nzauh. Mv gunv mbuo nyei hmuangv doic fai, mv gunv gong fai, mv gunv lungh ndiev nyei sic fai, mv gunv mbuo buatc nyei jauv fai, mv gunv baengc fai, mv gunv mienh fai, mv gunv mienv fai, mv gunv yie guaic lungh fai, yie ga'ndiev ndau fai, mv gunv haaix nyungc sic baac, yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv, hnangv Lomaa Sou gorngv nor, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv gorngv meih mbuo, bun jaaix jiex nyei zingh nyeic bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, weic mbuo. Hnangv naaic nor oc, yiem maanc sic mbuo buangh nyei sic oc, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mv dungx weic haaix nyungc sic guaax mbuo nyei hnyouv, mv baac yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc nyei. Hnangv gorngv nor, zaux mun hnangv nor laengz zingh Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie hiuv duqv ninh nyei Dorn diev kouv diev mun weic yie. Yie guaih jaan mun mv dien hnangv, ninh nyei dorn oix zuqc ding mborng jienv bun ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Nziaamv oix zuqc liouc cuotv daaih weic bun mbuo haih duqv njoux. Zinh ndaangc yie mv hnamv taux naaic oc, ding haaix yie mangc buatc ding jienv hnangv daaih hnangv nor hnangv. Mv baac yie gauh hnamv duqv ndo deix. Mbuo juangc jienv daux gaux, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo daaih naaiv nyei mienh, yie mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc nzauh yiem mbuo nyei maengc. Zoqc deix camv deix yie sienx gorngv mbuo maaih nyei oc. Mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac, mbuo dorh mingh juix bun Tin-Hungh. Maaih deix mbuo weic mbuo ganh nyei baengc, maaih deix weic mbuo ganh nyei maengc, maaih deix mbuo weic mbuo i hmuangv nyei jauv, maaih deix weic mbuo fu'jueiv jauv, weic gong nyei jauv, weic gox nyei jauv, weic baengc nyei jauv. Mv gunv haaix nyungc sic dongh mbuo maaih nyei, mbuo dorh mingh juix bun Tin-Hungh. Ziouv aah, mv deix sic guaax nyei hnyouv, kuonx nyei hnyouv nyei, mv baac tov meih bun yie haih bungx hnyouv meih sienx kaux meih waac. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv meih laengz jienv gorngv meih liouh baengh orn bun yie mbuo, dongh baamh mienh hnamv zaic baengh orn. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, yie mbuo sienx kaux ninh, yie mbuo caux Zaangc Diex duqv horpc hnyouv, yie mbuo ziouc maaih baengh orn. Zaangc Diex, yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh haih maaih baengh orn orn-lorqc yiem nzauh nyei lungh ndiev. Yiem naaiv lungh ndiev gengh maaih mienh buangh zuqc ziex nyungc haih zoux bun ninh mbuo nzauh. Maaih deix ninh mbuo buangh zuqc nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, maaih deix yiem ninh mbuo hmuangv doic, maaih deix yiem ninh mbuo buatc, yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, Zaangc Diex. Mv gunv ninh mbuo weic haaix nyungc nzauh, Zaangc Diex, maaih mienh gengh maaih ziex nyungc nyei kuonx ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Mv baac yie hiuv duqv gorngv kungx Yesu ganh hnangv haih jaiv ninh mbuo nyei youh nzauh, kungx Yesu ganh hnangv haih tengx ninh mbuo zorc ninh mbuo nyei hnyouv nyei baengc, Zaangc Diex, bun ninh mbuo dorh ninh mbuo ganh mingh bungx hnyouv Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo mv nzauh taux njang hnoi sic, mv baac bungx hnyouv Ziouv nyei waac camv jienv mingh oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei maengc daaih haih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Ziouv gorngv meih mingh liuc leiz ziangx dorngx, meih mv lauh meih nzuonx daaih dorh yie mbuo, yie mbuo gengh maiv lamh hnamv maiv lamh kaux dorngx, dongh yie mbuo caux Ziouv yiem nyei ziangh hoc, siang-lungh siang-ndau ziangh hoc, yie mbuo mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv, yie mbuo gengh mangc duqv taux norm hnoi. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. O Ziouv, njoux yie yaac zuiz-mienh Ziouv. Kungx Ziouv Yesu bun yie hnyouv buangh en. Ziouv aac, maiv maaih haaix dauh zien hnangv meih. Kungx yiem Ziouv bun yie haih maaih njien-youh. Ziouv nyei en ndoh haih bun taux zuiz-mienh. Ziouv hnamv gauh jangx mbuo hnamv duqv zaih. Ziouv meih nyei zien leiz duqv nyunc baengh fim, longc jiex nyei se maaih Ziouv zanc-zanc caux yiem. O Ziouv, meih zoux wuonv haic nyei gorn-ndoqv, zoux orn hnyouv Ziouv bun namv hnyouv nyei mienh. Zoux zuqc ndaauv doic dengv nduov mienh nyei mienh, zoux torngv-baaix tengx dangx jiex mienh nyei forng. Ziouv zoux jaax-tengx yie hingh jiu win-wangv, zoux ndaauv gauh dorngx yiem nzauh nyei hnoi, zoux orn-lorqc nyei Ziouv bun kouv nyei mienh. Ziouv gengh ziepc zuoqv zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. O Ziouv, meih zoux yie nyei ndaauv gauh dorngx. Njoux Ziouv Yesu, njoux yie domh zuiz-mienh. Meih ndaamv yie nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Meih daaih weic yie bun yie ziangh weic meih. Meih nangv hingh jiex mienh zengx daaih nyei qaqv. Meih bungx nqoi ndoqv yie nyei zuiz-mingh. O Ziouv, dongh zuoqc yie nzuonx wuov dauh Ziouv, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc, bun yie yietc seix ziangh bun Ziouv duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.